Kuchu kati kena olop sukai lobo. Kali porsu khabo mon ja time te khabole nimite. Loa kiba komor bika ase. Etu ki hobo? Kuchu pata toh khotom hoi jaise hoile bi, etu bi kati kena, piece piece kati kena, sukai kena rakhibo paribo. Moikhan ki ki items alak alak banabole. Moi la kheti te ahi kena ase, bagan te, ghor la samne te. Aibi niche jabo, yate la ate mani lobo. Upai nai. Upai nai, hoilebi etu olop sukai rakhibo lagibo. Ghor wala te jabo etia toh. Etu la sukai kena rakhibo. Moikhan winter season te khabole paribo. Etu la season khotom hoi jai ase na. Eneka para sukai na rakhibo. Etu piche te winter season te toh kuchu pata, kuchu toh napabo, khotom hoi jabo. Etu time te moikhan ulai kena sabji banai na khabo paribo. Etu nimite sukai ase. Etu suka la toh kenika banai na khabo, etu bi moi dikhai dibo de kali porsu. Eman.